Amapolisa amabini aseMpumalanga ayangeniswa esibhedlele emva kweziganeko ezimbini ezahlukeneyo nezenzeke eWitbank naseBushbuckridge ngalentsasa. eBushbuckridge iqela labarhanelwa lingene ngechova kwesikhululo samapolisa zesathatha imipu yamapolisa. We received reports that Bushbuckridge police station was attacked by unknown number of assailants who made off with 6 firearms. The suspects also shot and injured a data typist on their way out of the police station. Abahlali baxhalabile ngesiganeko. Everybody have arms these days. The criminal is powerful these days. We are scared because we don't know what they're going to do for us community. Then we have to look after ourselves. Kwesinye isiganeko Constable Titus Magagula ukwimeko emaxongo esibhedlele emva kodubulwano nabarhanelwa. Nabonga Uthi ubulela uThixo ngokuba esindile umntwana wakhe ngokuba nguye obeka isonka itafuleni kwelikhaya. Abarhanelwa kwesisiganeko baye babanjwa. He was taken to hospital with a gunshot wound on his abdomen and he is reported to be in a critical condition. The suspects then fled the scene and the police instituted a manhunt for the suspects and eventually arrested them later that evening in Clarinet suburb and recovered the stolen copper cable and also confiscated the vehicle that the suspect used. Amapolisa bongoza uluntu kuba luze ngaphambili neenkcukacha zokuphangwa kwesikhululo samapolisa eBushbuckridge.